warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pertama, Nabi memohon maaf pada semua penonton kerana siaran yang akan dimainkan selepas ini melibatkan rakaman yang hanya dimulakan 20 minit selepas program ini bermula. Apa yang menariknya di sini ialah ini bukanlah perbualan antara guru dengan pelajar, tetapi antara seorang sahabat dan rakan kepada seorang sahabat dan rakan yang lain, iaitu seorang di Tuaran dan dua orang lagi di London, yang mana ketiga-tiga ini pernah berada di Sekolah Menengah Sains Sabah Tuaran, baik sebagai seorang guru maupun sebagai seorang pelajar. 20 minit sebelum itu, mereka berdua yang berada di London telah memperkenalkan diri mereka dan universiti mereka serta kawasan London itu sendiri, tempat tinggal mereka masing-masing, iaitu di East London dan Central London. Mereka juga ada menerangkan sedikit-sedikit tentang apa yang mereka telah dan sedang pelajari pada ketika ini. Maka selepas 20 minit barulah timbul siaran yang berikut. Selamat menonton dan terima kasih. Kita telah pun kerajaan United Kingdom telah pun mengumumkan daftar Brexit, iaitu keluarnya negara United Kingdom daripada Kesatuan Eropah yang dinamakan daftar Brexit. Jadi soalan saya, bagaimanakah pada situasi Brexit di United Kingdom itu memberi kesan kepada para pelajar khususnya berada daripada Malaysia? Itu soalan pertama saya. Untuk soalan yang kedua, sekarang ini kita ada krisis, iaitu perang Rusia dan Ukraine. Semua kita ketahui bahawa United Kingdom ini merupakan satu negara yang mempunyai hubungan yang amat tinggi dengan Rusia dan telah pun menggunakan beberapa senjata terhadap negara tersebut. Dan akhirnya Rusia telah membalas kembali dengan menggunakan beberapa senjata kepada negara-negara yang dianggap unfriendly kepada negara tersebut, termasuk United Kingdom. Jadi soalan saya, macam manakah krisis Rusia dan Ukraine itu mempengaruhi keadaan suasana di United Kingdom, khususnya di sekitar kawasan London? Itu saja saya. Terima kasih. Saya rasa saya boleh jawab soalan pertama dan mungkin Yasmin nanti mau tambah apa-apa boleh lah kan? Okay, so basically untuk soalan pertama tentang Brexit, ya betul, tahun 2020 merupakan tahun di mana Brexit telah di-officialize dekat Parlimen dekat UK, dan hujung tahun 2020 is the end period of the transition period of Brexit. Maksud dia, lepas akhir tahun 2020 memang segala jenis connection between UK di dalam EU, European Union, memang sudah terputus. Tapi UK still ada rights and kuasa untuk retain all the law daripada EU, dan itu semua hak parlimen untuk ubah, sama ada mereka mau ubah EU law ataupun mereka mau still ikut pun tidak masalah. Itu all depends on them lah kan. Dan honestly dia punya effect on Malaysian students does not really much effects because satu, kita Malaysia bukan EU. So untuk pelajar-pelajar EU, macam pelajar-pelajar EU disebabkan Brexit ni, kalau dulu sebelum Brexit dorang perlu bayar yuran, contoh yuran sekolah, yuran universiti kah, semua ikut local students as if dorang orang UK. Tapi disebabkan Brexit ni, dorang perlu bayar ikut international students punya fee, iaitu macam kita lah yang luar daripada UK ni. Jadi itulah untuk Malaysia yuran tetap sama. Dan secondly, Malaysia ni untuk Europe ni, Malaysia ni adalah a very low risk country, which means kita ni tidak berisiko tinggi. So kiranya kalau kita mau pergi UK pun tiada masalah. Kalau kita mau setakat melawat melancong pergi Itali, pergi Spanyol, semua tidak payah perlukan visa berbanding negara-negara macam India, Pakistan. Sebab saya ada kawan-kawan yang macam kalau majak bercuti kan, kalau orang dari India, dari Pakistan, orang kena apply visa dulu untuk bercuti je, untuk melancong je. Tapi untuk Malaysia ni alhamdulillah
ada Brexit kah, tiada Brexit kah, kita punya status still sama, low risk country, and it's a very good thing for us because we can go travel to all the EU countries without needing to get a visa. So yeah, soalan kedua Yasmin, ataupun ada apa-apa mau tambah? I think you've said it quite well for the first question. Soalan kedua pasal apa tadi? Ukraine dengan UK. Oh, okay. Ukraine, Russia. Effect kan, crisis Ukraine dengan apa namanya? Ukraine dan Russia di UK kan. So sekarang ni berdasarkan pengetahuan saya lah, UK ni salah satu negara anggota NATO dan NATO banyak diorang sangat, orang kata apa, situasi diorang tight sebab diorang tidak boleh sesuka hati bagi keputusan untuk support, bagi military support dengan Ukraine untuk melawan Russia sebab benda tu dia akan bagi apa orang kata ripple effect lah, dengan bukan sahaja security but also macam economics and benda yang sukar, yang macam benda yang boleh mencetuskan peperangan yang lebih besar. Tapi sekarang ni satu keputusan yang EU telah buat dan juga kebanyakan negara-negara di Eropah dan I think di UK juga diorang telah buat sanction kan dengan Rusia. So salah satulah impact yang saya boleh rasa di sini di London adalah inflation. Kita orang punya bills baru-baru ni dia banyak naik dan kalau berdasarkan situasi saya sekarang ni, bil utilities kami naik dalam semacam biasanya kalau saya bayar bil, biasanya saya akan kami satu household boleh bayar dalam £80. Tapi sekarang ni bil in total lah kami bayar sekarang ni dia melonjak naik pergi 100 lebih pound. So yeah, banyak sangat naik dan rent saya pun alhamdulillah landlord saya tak naikkan rent saya, tapi saya ada dengar juga certain friends di luar sana ada juga rasalah inflation effect ni daripada diorang punya increase rent. So dan saya rasa inflation ni bukan sahaja berlaku di UK sahaja, malah dia berlaku sikit quite actually sekitar dunia sebab salah satu kesan daripada sanction yang ada di Rusia ni sebab Rusia in return of macam responding to the sanctions yang banyak negara telah impose dengan diorang pun decided untuk menyekat supply oil diorang dengan seluruh dunia dan sebab Rusia ni merupakan salah satu pengeksport oil yang terbesar di dunia dan disebabkan ada lagi kurang supply oil di serata dunia ni, dia menaikkanlah harga oil tu dan itulah disebabkan itu dia macam orang panggil apa, supply side inflation kan. So basically disebabkan kita ada limited supply of raw materials, limited supply of commodity dan kita banyak demand dengan komoditi-komoditi ni, price naik dan boleh rasalah especially kehidupan kami sebab kalau di sini kan kami kena bayar bil sendiri, so it feels like macam banyaklah tanggungjawab yang kita kena settlekan sendiri dan dia macam bukan dah like kalau di sekolah kan tak fikir pasal nak bayar rent, pasal nak bayar bills, tapi sekarang ni dah slowly dah accept those kind of responsibilities dan boleh rasa bila inflation tu ada, dia bukan affect your spending behaviour je tapi dia affect macam mana plan kita in the future, macam nak cuti pun berkira-kira mau mau spend duit ke tidak. Ya. Harap itu boleh menjawab soalan. I think kalau ada mau tambah apa-apa? Ya dah, cuma soalan malam ni soalan-soalan agak bijak kan tentang Brexit, tentang Ukraine, tentang Rusia. Saya rasa macam saya tapi oleh berita. Tapi well done for the research. Brexit. Kami belajar Brexit lah.
time first year. Assalamualaikum dan selamat malam saya ucapkan kepada semua yang sudah hadir. Pada hari ini tentang kita ada dua ahli jemputan yang daripada yang asalnya dulu Smash. Jadi persoalan saya pada hari ini saya nak tanya kakak Yasmin dan abang Khairul dulu selepas SPM what is your persediaan lepas SPM tu, maksudnya lepas SPM adakah kakak dan abang memang dah plan nak maksudnya adakah kakak dengan abang dah plan untuk sambung study dekat overseas ataupun what course to take, itulah. Kakak rasa macam mana? Faham? Okay. Okay, saya rasa saya boleh start dulu soalan tu. Lepas SPM, sebenarnya saya dari tingkatan 3 lagi dekat Smash dulu, saya memang sudah ada macam list macam cita-cita yang saya mau jadi. Dan dulu time first tu saya mau jadi engineer, macam jadi dentist, jadi doktor, tapi the list kept on changing obviously. Dan saya realize saya mau jadi seorang lawyer ni time saya form 5 sebab saya dulu captain debat bahasa Melayu dekat Smash, form 4, form 5. So masuk ke HSBP semua kan. Jadi saya rasa saya ni kuat banyak bercakap, lepas tu kuat argue, kuat bergaduh mulut. Jadi saya rasa bagus saya gunakan benda ni untuk benda yang berguna, faham kan? Jadi untuk argue dalam legally speaking lah, if you know what I mean. So yeah, jadi lepas SPM jenis persediaan yang saya buat, to be honest, okay, lepas SPM kan macam SPM tu sendiri sangatlah stres. Jadi saya rasa lepas SPM tu kamu sangatlah perlu untuk chill dan relax sebelum masuk uni yang kamu akan stres balik, faham tak? Jadi untuk kamu punya persediaan pun paling-paling kalau saya dulu saya selalu baca buku lah sebab saya menjinakkan diri untuk membaca buku. Dan saya plan belajar luar negara ke? Enggak. Honestly enggak. Saya enggak pernah terfikir pun untuk belajar luar negara. Dan journey saya untuk pergi London ni sangatlah complicated. Saya dengan Yasmin dan saya ni semua sama. Saya KP, dia PKP, lepas tu macam kami punya scholarship semua yang kami dipanggil interview semua sama grup. Faham tak? Jadi saya dengan Yasmin ni jodoh yang kuat lah. Dari dulu saya pun tak tahu kenapa, kos sama, semua benda lah sama. Lepas tu saya dan Yasmin sebenarnya first kami sekarang ada Petronas. First kami tak dapat pun Petronas ni. Kami under waiting list. Dan kalau saya sendiri time tu saya sudah dapat offer dari Telekom Malaysia untuk belajar law tapi dalam negara. Dan bapak saya macam ni sudah macam tak apalah Khairul, bukan rezeki kau untuk luar negara. Sebab saya time tu saya dapat offer dari Petronas untuk bidang ekonomi pergi US. Tapi bapak saya nak mau saya pergi US, dia nak mau saya ambil ekonomi. Sebab dia tahu US bahaya satu. Dan ekonomi saya nak minat pun, faham tak? Jadi saya ni sebenarnya gatal je mau pergi luar negara, faham tak maksudnya? Jadi bapak saya mau halang benda tu. Jadi saya macam okey lah pasrah, tak apalah pergi luar negara. Tapi time saya sudah daftar untuk Telekom Malaysia punya scholarship, sudah pergi universiti dia.
tinggal 2 bulan je mau start, suddenly Petronas call. Dan dia cakap, saya tolak offer yang pertama kan. Dia bilang, jadi kalau kami offer kamu law, pergi UK kamu mau kan tak? Jadi time tu saya sudah macam, faham kah? Mau pergi kan tak? Sebab bapak saya sudah macam invest money untuk pergi KL, untuk daftar uni dekat KL, Anda Telekom. Terus saya pelan-pelan, time tu saya ingat lagi, time tu Ramadan tak sahabat saya. Saya memang pening. Dan saya cakap pelan-pelan bapak saya, bah bolehkah aku keluar negara ni yang betul-betul aku mau semua. Terus Alhamdulillah, sekarang dia setuju dan Alhamdulillah, insyaAllah like everything went well dan sekarang started ya. So yeah, that's my journey basically. Yasmin. Honestly saying macam kalau cakap like journey kami memang lebih kurang sama je. Cuma like pasal cita-cita tu kan, actually time lower form, form 1, form 2, form 3, saya actually quite bertekad untuk menjadi seorang engineer. Saya ingat lagi time form 1 kan kemahiran hidup kan you have to choose nak ambil apa, ERT ke or technical, and most girls diorang akan choose ERT kan. But time tu because my ambition mau jadi engineer tu sangat kuat that I thought macam if I ambil technical, it may contribute kot untuk my career in the future. So macam okay nak masuk technical juga walaupun ada 2 orang perempuan je, but masuk je sampai form 3. And then tiba-tiba time form 4 so saya pun debater juga bahasa Inggeris. Then actually throughout my debating experience lah, saya sangat-sangat orang kata apa, tertarik lah dengan social issues, benda-benda yang bukan STEM, isu-isu yang pasal kemanusiaan, and then like debate about it, macam having discussions about like human issues, and banyak lah isu-isu yang bukan STEM. Dan saya sangat invested in those kind of arena. Dan dari sanalah after XPM, saya actually decide after SPM lah, yang sebenarnya saya punya real passion adalah di bahagian kemanusiaan, social science, dan I think law lah macam satu-satunya bidang yang saya rasa saya punya potential ada dalam bidang ni, and saya suka membaca, and saya suka orang kata apa, study pasal benda-benda yang relate dengan manusia. And satu juga benda yang saya nak prove dengan diri saya, sebab saya ni seorang yang takut dengan I don't have like good social interaction skills. So I thought macam because law ni, undang-undang ni, dia merupakan satu career yang sangat social. So I thought maybe this is one of the ways saya boleh challenge diri saya, seorang introvert, untuk berinteraksi dengan orang lain. So yeah, sampai sekarang ni I think throughout my studies boleh nampak lah growth tu, daripada seorang yang sangat malu, seorang yang sangat macam nervous bila urusan dengan orang, kepada seorang yang macam not completely confident, but at least macam adalah confident untuk tolong orang, untuk berinteraksi dengan orang lah. Kalau basically perjalanan scholarship saya pun sama juga, Khairul. At first saya tidak dapat offer untuk buat law di UK. At first saya dapat offer untuk buat accounting di Australia. And because saya memang mau buat undang-undang, saya memang choose Telekom lah, because Telekom offer saya bidang yang saya mau buat. Tapi Petronas pun hujung-hujung tu dia contact, cakap okay kalau kami offer you law, nak buat? Macam okay, of course nak buat, sebab cita-cita saya memang nak belajar overseas dari dulu, dari saya form 1 lagi. Sebab ayah saya dia pernah study di Scotland juga dulu, dan saya pun mau jugalah rasa macam mana study di overseas, because study di overseas ni saya tahu like bukan saja privilege, bukan saja dapat study di universiti yang terkenal, universiti yang bagus ranking dia, tapi saya rasa a big chunk of experience yang banyak mengajar saya di overseas ni adalah macam mana kita nak jadi resilient. Sebab budaya kita dan budaya di overseas ni dia sangat berbeza, dan kadang-kadang kita kena belajar macam mana mau adapt, dan kita juga kena belajar macam mana mau orang kata apa, fahamlah social cues di sana, and
at the same time dia buat kita rasa lagi, entahlah, to me saya rasa bila saya study di UK ni lagi saya mau macam balik Malaysia sebab saya mau contribute, because feels like apa, boleh rasalah rindu dengan Malaysia kan. Dan kami sampai di sini pun bukan seorang-seorang, kami sampai di sini pun because pertolongan cikgu-cikgu, pertolongan kawan-kawan. So dia satu tanggungjawab sangat berat lah, tapi sangat dia macam banyak memberikan pengajaran. So itulah, kalau di mana ada kemahuan di situ kan ada jalan. So saya punya kemahuan dulu memang saya mau belajar di overseas, dan dari sana saya dah tahu dah, okay, kalau saya mau pergi belajar overseas saya kena cari scholarship. So in order to get scholarship saya kena build my academic profile dan juga my co-curriculum profile. So saya masuk ini, saya masuk tu, and kena study hard lah for SPM. Ya, itu je dari saya. Ya, masih Carol dan Yasmin. Kalau sudah ada jodoh tu nak ke mana? Yeah, last time you were chosen for engineering kan, but now you are in human for law now. Itulah jodoh dia tu yang sudah Allah kasih. Saya ulang kalau sudah jodoh nak ke mana? Cuma saya mau tanya soalan personal sama Yasmin sebelum saya bagi ke Flo atau bagi ke moderator 2 orang lagi. Sudah pernah pergi Scotland tak? Pernah. What do you find in Scotland? Sorry? Sorry, apa soalan? Ustaz, saya rasa mikrofon Ustaz off. Unmute eh. Disconnect balik, sorry. Astaga, cakap sendiri, cakap dengan dinding. Soalan saya sama Yasmin tadi. You have been in Scotland. Jadi, what do you find in Scotland last time you went there? So what did I find in Scotland? Scotland ni, I think it's one of my favorite cities lah di UK sebab dia sangatlah, orang panggil apa magical. dia banyak castles, dia banyak macam cantik lah. Cantik dia, I think words do not do justice lah dengan Scotland tu. And plus Scotland ni tempat belajar adik saya, Ali Akila Zulfikri, pun ex-Nation juga. So hari saya datang Scotland pun because saya mau melawat adik saya. And di sana pun macam dia terkenal sebagai tempat, tahu tak bagpiper tu, orang pakai apa something, I don't know, Scottish punya culture lah. Dia dan juga slang diorang pun lain macam lah, penting. Slang diorang kena dengar betul-betul. Sometimes tak faham juga because slang diorang sangat lain. Tapi diorang sangat-sangat baik. In fact, saya rasa orang-orang di Scotland pun diorang like way friendlier daripada orang-orang di London, because orang di London ni saya rasa very individualistic. Kalau di tube memang dah bertentang mata langsung. Tapi kalau di Scotland macam jalan-jalan tiba-tiba ada je local macam, hi, how are you? Have a good day, good morning. Macam benda-benda yang, you know, those little things that buat macam that make your day lah. And Scotland memang sangat-sangat cantik. Dia penuh dengan castle dan campus diorang pun, diorang nampak sangat ancient. But memang salah satu tempat yang saya rasa patut ada dalam bucket list kalau siapa-siapa yang ingin pergi UK. Ya, Scotland punya indah tu Masya Allah, tapi boleh dengar dia jauh je lah kan. Nanti kalau mau rasa kena pergi sana sendiri. Macam orang yang sebelah sana tadi sudah pun pergi, sampai saya sempat facepalm kejap. Astaga, ini Ramadan di London, orangnya sudah pernah tinggal di Birmingham. Saya persilakan di floor dulu. Saya DP ada soalan daripada floor, silakan. Siapa mau tanya tadi? Ada soalan dari floor, silakan.
Assalamualaikum, saya Muhammad Haidar Bushairi dari kelas 2 Alfa. Soalan saya ialah, pengurusan masa dan diri merupakan perkara yang sangat penting dalam kehidupan kita. Apabila kita tidak dapat menguruskan masa dan diri kita dengan baik, berbagai masalah dan impak negatif boleh berlaku kan? So, sebagai seorang pelajar yang menuntut ilmu di negara orang, bagaimanakah kita boleh menguruskan masa dan diri kita dengan baik? Mohon respon. Ya, silakan Khairul. Ya, saya ada soalan. Penanya soalan tadi tu pembahas kah? Kenapa macam cara tanya soalan tu macam pembahas, macam sila respon dan sebagainya. But yeah, jadi in terms of pengurusan masa, saya rasa ni satu skill yang kita build up dari sekolah menengah, terutamanya dari asrama. Sebab saya rasa benda ni dia tidak datang secara naturally dan secara tiba-tiba. Dia something yang kita kena practice dan build up from high school. So for example, time sekolah menengah dulu, saya sedar yang masa tu penting sebab ada prep lah, lepas tu kena bangun awal lah. Kalau dulu lagi zaman-zaman Ustazah Rokia kan, Ustaz Miz tahu, ya Allah, kalau lambat sikit memang kena teriak. Jadi memang kena pandai lah urus masa. Lagipun saya dulu KP lagi, ketua pelajar time form 5. Jadi saya memang sudah set awal-awal, saya akan buat macam long term dengan short term. Dan every short term dan long term tu saya akan macam buat academically dengan co-curriculum punya macam jadual lah. So biasanya kalau saya buat short term tu macam biasalah, hari-hari kita belajar. Kalau saya macam at least satu subjek, satu chapter. Baca, finish dan habis tadi lah. Kalau kokem macam contoh, practice bahas kah, practice public speaking kah, kalau kau main sukan, practice sukan kah. Jadi kalau long term punya macam planning adalah disebabkan short term ni dia akan build up, so untuk long term insyaAllah academic bagus, top 10 kah, top 20 kah, ikutlah apa-apa yang kamu aim. Dan satu saya mau cakap sini, jangan kamu pressured by rakan-rakan. Kamu buat kamu yang aim tu being realistic to yourself. Kalau kau rasa kau macam, faham kah? Macam saya dulu saya nak pernah aim straight A plus SPM kah, saya nak pernah aim mau dapat top 3 dekat kelas kah. Sebab saya tahu benda tu tak realistik, faham kah? Jadi saya dulu, tapi alhamdulillah saya tetap dapat straight A SPM, dapat top 10 dekat kelas. Tu pun saya build up dari menengah rendah. Sometimes saya ni bukan seorang top student yang gila-gila, faham kah? Ndak sentiasa top 3, saya ndak sentiasa macam pelajar terbaik subjek ini ndak. Saya biasa-biasa aja. Saya dulu alhamdulillah kelas memang alpha, tapi saya bukan the top tier student. Saya bukan top 5 semua. Saya dalam top 15, top 10 dan itulah disebabkan time management ni dia membantu saya lah akhirnya untuk SPM ni untuk excel at the end, alhamdulillah. Dan disebabkan benda-benda dekat asrama ni, sebenarnya saya rasa tinggal asrama ni sangatlah berguna sebab nanti kamu dah pergi uni, itulah kehidupan kamu sebenarnya. Tapi lagi mencabar. Tiada orang supervise, tiada cikgu. Tapi time skills yang kamu ada dari sekolah menengah tu, yang kamu sudah build up tu, benda yang sama lah. Jadi kamu pilih, kamu mau join aktiviti apa, macam mana kamu belajar, kamu ni ingin belajar membaca kah, kalau mendengar lecture je sudah okey kah, lepas tu macam tu. Jadi jangan risau tentang pengurusan masa ni. Kamu memang kena ada jadual, kena ada rancangan. Tapi macam saya cakap lah, it's a skill that you build up over the time. It's not something that will come like a big chunk directly to you. So yeah, Yasmin ada apa-apa mau tambah? Nothing much. I think betul lah. Saya paling I memang agree lah dengan your advice pasal macam you cannot compare yourself to other people. Sebab dulu most of my friends diorang banyak stay up tau sampai 2-3 pagi. Saya ni memang jenis yang tidak boleh stay up langsung. Dan saya ni jenis yang belajar pagi. So maksudnya kalau orang lain boleh stay up lama-lama, doesn't mean yang diorang do any better than you. Sebab kita punya cara study mungkin lain daripada orang lain. Dan saya rasa macam bagi saya lah, saya suka macam at the same time exercise juga hari-hari untuk just to give myself an avenue untuk release stress. So memang saya kalau riadah tu saya memang keluar lah, kadang-kadang main
netball sama kawan-kawan saya, and saya memang tak cram myself lah study 12 jam straight di Smash dulu. Tapi itulah saya rasa sangat penting untuk atur jadual. I think paling penting is to know what your priorities are. Kalau ada homework, siap dulu homework, barulah study mana-mana subjek yang you think more kena study that week. And yeah, kalau macam sekarang ni saya suka guna macam organizer di phone ke, saya suka macam buat checklist apa yang saya mau buat every day. So mungkin orang lain cara dia, but ini cara saya lah, saya suka buat checklist apa saya mau buat. Ya, timbang saya solat daripada the floor tu, itu memang solat motivasi itu dia minta. Dia memang minta Khairul Samayas menjadi motivator. Sekejap. Saya pas pada moderator dua orang lagi yang terpaksa saya switch sebab dah sampai main dia. Tapi kalau ada soalan lagi daripada floor, tolong inform di tengah ya, nanti kita akan layan. Dan kepada yang di ALP, kalau ada soalan juga tolong inform kita ni di message di tepi tu. Supaya kita boleh attend one by one. We will stop by 10:30 atau lambat sikit pun 10:40 sebab sana masih petang, orang sini mau tidur. Tapi orang sini belum tidur lagi. Jadi kita mau kasih jadual kepada moderator dulu and then Dr. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Sam Habib from batch 1923. And so kan dari London, they have their own culture kan, which is different from us in Malaysia. So my question is how to adapt well there, especially those phobics, macam Islamophobia atau Asian hates ke, macam how to overcome them, because benda tu kan tak boleh elak. They want to know how lah. Thank you. Maybe I can start first. Okay. So macam for me, I think one of the most important things is to know your values. So macam I know I'm a Muslim, and I know macam my boundaries lah, because once you tahu your values, you tahu your boundaries. And to me lah, because lain orang, diorang lain pegangan saya, but pegangan diorang, tapi my pegangan adalah kalau once orang tu tak respect your values, I don't see any reason untuk further any form of relationship dengan orang tu. Sebab time first saya ada pengalaman, so basically di uni kami ni, maksud not just kami punya uni lah, but also macam uni-uni di overseas ni, I think diorang punya culture adalah untuk socialize di pub. And saya pernah lah try join satu social event di universiti saya, because time tu saya memang join university punya netball club. So usually club ni diorang banyak social events. So during that day diorang buat social event diorang di pub tau. So saya try pergi, tapi saya tak try minum, saya tak minum lah. Saya just try pergi untuk bagi company, and macam realistically speaking, boleh nampak perbezaan culture kita dengan culture diorang lah time saya ada di sana, sebab diorang ni jenis yang suka minum, and I think drinking too forms like a huge an integral part of diorang punya culture tau, sampai I think most of our conversation kan revolve around diorang punya experience of drinking je. So kadang-kadang dari sana saya macam dah rasa tak selesa, and saya je orang yang pakai tudung di pub, and saya boleh rasa orang-orang lain pandang saya lain macam pakai tudung kan di pub, like what is she doing here. Dan pada masa tu saya rasa okay, you know what, I don't see this relationship going any further. So I decide untuk pergi keluar, and I leave lah, I left the group, and dari sana saya rasa, and sebenarnya macam dari sana saya baru banyak reflect lah, like adapting does not mean that you have to compromise your values. Adapting means that you kena tahu your values and kena pandai kawal your relationship dengan orang lain. And
saya tak generalize culture diorang ni kepada semua orang-orang di UK sebab ramai je orang UK yang ada yang faham kita punya culture, ada yang baik dan banyak classmate saya diorang orang-orang baik. Diorang pun jenis yang ramai je kawan-kawan saya macam kalau jumpa di universiti macam bertegur sapa and kadang-kadang discuss buat study group. So part tu saya rasa okay, diorang respect and saya pun respect diorang punya culture, so baguslah. And saya pun rasa tak apa, it's okay kalau if you don't make, if you're not making any friends di sana, because to me like what matters the most adalah having a quality circle of friends yang macam you know support you and develop your growth. Because bagi saya kalau macam ramai sangat orang-orang yang macam tak support your growth pun macam apa maknanya kan. Dan but it's very challenging. Dia sangat-sangat challenging because culture tu dia sangat dinormalisasikan di UK sampai sometimes like you know like kalau kita hendak minum, kita yang pelik di setting tu. So but itulah, jangan hesitate untuk stick to your values because that's what you are and who you are. And dan ramai je orang yang baik, ramai je orang yang understanding dengan culture kita. Sebab baru-baru ni pun saya pergi campus and saya ada buat kerja lah di campus, and ada satu staff uni ni, time tu macam mau maghrib lah sudah, and ada satu staff uni ni dia macam dia Christian, dia orang putih. Dia macam, hey Yasmin, like are you not breaking your fast after this? And then I was like, oh yeah, yes, I will, but in 30 minutes time. Lepas tu dia macam, oh it's okay, like you can wrap up things and then just head straight to home because we're closing anytime soon. So macam dari sana macam ada juga diorang punya awareness pasal agama kita. So I was so grateful because diorang sangat caring. Ada some people memang care lah about how we feel, especially bulan puasa ni kan diorang faham kita penat. So diorang macam bantu kita, diorang rasa macam make ourselves feel like home lah di sini. So kena pandai lah cari group of people that you can connect with and who can support your values. Khairul mau tambah apa-apa? Saya rasa Yasmin well said Yasmin, and saya rasa yang saya mau tambah lagi dekat London ni tak payah risau sangat kot tentang isu Islamophobic dengan racism, sebab sini memang kat London ni sendiri memang banyak gila orang dari pelbagai negara, pelbagai bangsa. So like the awareness of all the religions, macam Ramadan, macam apa lagi nanti kalau ada Deepavali ke, Hari Raya ke, apa tu dengan budaya-budaya lain, memang sangat tinggi di kalangan orang-orang London ni, orang panggil Londoners. Macam contoh Ramadan ni pun ada je macam iklan-iklan dekat tube, dekat train station, dekat universiti, faham ke? Jadi orang sendiri pun mau include is like Muslim people lah to be in their community. Lepas tu saya rasa untuk adapt ni macam Yasmin cakap lah, stick to your values and put your boundaries, and different people have different boundaries and different values kan. And another thing yang saya rasa paling penting adalah jangan judge dan be open with anything. Because London is very big city. Dekat London ni macam biasa aja kalau orang bercium ke, for example kan, tengah-tengah jalan. Tu semua benda tu sangat biasa, dan kamu sebagai orang yang baru datang London ni, kamu tak boleh judge, kamu tak boleh, faham kah? Say something, kamu kena open. Sebab that's the way they are thinking here. Memang benda tu salah, tapi bukan semua orang ada satu sistem kepercayaan yang kamu pun ada, faham kah? Kamu tak boleh paksa orang untuk ikut cara kamu, if that makes sense. So yeah. Saya suka dengan keywordnya dari Khairul Fahan. Dia bilang kita tak boleh paksa orang ikut cara kita. Sebenarnya Islam memang aja begitu. Ya, Islam ni sendiri bukan agama pemaksaan. Ya, la ikraha fid din. Tidak ada paksaan dalam agama. Ya, ini membolehkan kita sebagai Islam bertoleransi dengan bangsa lain. Setuju kan? Yasmin, Khairul. Ya, itu yang Yasmin dan Khairul cuba terangkan daripada soalannya Sam Haziq tadi. Sebelum saya pas ke Haifan, saya ada request satu soalan daripada
siapa-siapa yang dari kalangan pelajar moral. Saya khususkan satu soalan kepada pelajar moral. Kalau dah mau tanya, selepas Irfan. Saya mau usahakan kepada Irfan. Soalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya Muhammad Irfan daripada kelas 4 DLP batch 1973. Jadi pada hari ini saya ada membawa beberapa soalan. Yang pertama soalan saya sendiri, kedua soalan daripada Deplo yang malu untuk maju ke hadapan. Dan yang ketiga saya tidak perlu tanya sebab soalan dia macam Oke, jadi soalan pertama saya seperti yang saya betul sudah tahu macam masa di London, masa di sana dengan masa di Malaysia agak berbeza. Jadi untuk kita dugaan-dugaan bulan Ramadan itu pasti ada. Jadi boleh terangkan apa dugaan itu dan macam mana kamu mengatasi dugaan tersebut. Dan yang kedua daripada soalan dari blog, soalan mereka average tinggi orang sana berapa? Apa? Average tinggi macam average ya. Suhu Tinggi. tinggi. Oh, oke. Okay. Tu jaga soalan, ada lagi soalan? Okay. Tanya soalan. Hello, Assalamualaikum, and to Bro Khairul. I'm from ILPKK students, and my name is Muhammad Syamir Razik. Okay, my question is, selain Abang Khairul dekat London nih, Abang Khairul sebelum ini pernah pergi melancong ke mana-mana negara macam contoh Bosnia, Albania, Croatia, Serbia, or another things lah. Maybe lah. And kalau Abang Khairul ada melancong dekat negara lain, saya harap Abang Khairul boleh ceritakan lah experience Abang dekat sana. Thank you. From ILPKK students. Thank you. Saya rasa soalan paling interesting tadi tu. Berapa tinggi orang dekat sini? Sini semua orang macam 180 dan ke atas kot. Tapi ada aja orang-orang pendek yang rendah. Orang-orang putih yang rendah. Faham tak? Ada aja lagi rendah daripada saya tapi sangatlah jarang. Dan memang saya ni pun dikira sangatlah kurang tinggi ya dekat sini. Jadi macam kawan-kawan saya, orang-orang putih dekat sini yang tinggi. Ya kalau bercakap yang sentiasa kena mendongak. Tapi nak apa? Lepas tu soalan daripada adik Syami tadi. By the way, saya sangatlah appreciate orang-orang yang cakap dari English ya, sebab saya rasa it's very good for you to speak in English dan like practice during high school. So I was quite regretting that decision not to talk in English when I was in high school. So yeah, basically, saya rasa Yasmin nanti boleh jawab soalan pertama. Saya sudah melancong, I've been to like 5 countries. I've been to France, I've been to Netherlands, I've been to Belgium, Hungary dengan Austria. Dan semua benda-benda ni memang before COVID lah obviously kan. Dan pengalaman, saya rasa pengalaman yang paling menarik adalah time saya dengan Yasmin juga. Kami pergi sekali, kami pergi Paris. So Paris ni dia sangatlah macam apa? Liberal. Bukanlah liberal. Ada this one word, I don't remember. Secular. So basically, kamu tak boleh, secular. That's the word, secular. So basically dekat sana, kamu tak boleh show your religion identity. Faham tak? Terutamanya kalau mau pergi public school, kamu tak boleh guna tudung, tak boleh guna salib, tak boleh guna yang melambangkan identiti agama lah. Dan salah satu law dekat Paris is you cannot pray in public. So basically kalau dekat London, kalau kau mau sembahyang di mana-mana, di taman ke apakah, semua tu boleh je dan tiada orang kisah pun. Sebab sini sangatlah okay dan open. Tapi dekat Paris tak boleh.
So, ada satu petang ni kami mau sembahyang asar dan ya Allah, dekat Paris sangatlah susah mau cari masjid, mau cari surau kah. Lepas tu kami time tu dekat Eiffel Tower. Kami jalan-jalan kan. Lebih kurang that area lah. That area lah. That area. Lepas tu kita orang macam cari surau ni, sebab stres, masa waktu semua kan. Lepas tu kami jumpa satu surau ni dan dia 30 minit jalan dari tempat yang kami sekarang. Jadi kami pun jalan lah pergi tempat tu. Dan sampai-sampai dekat situ, ya Allah, rupanya surau tu hanyalah untuk lelaki sahaja. So, yang perempuan-perempuan ni macam terdiam sekejap lah. Macam mana kami sembahyang ni? Jadi kami be kreatif, sebab kamu memang tak boleh dinampak tengah sembahyang dekat Paris, dekat public. Jadi kami memang time orang tengah sembahyang tu, ada satu macam ruang sangat kecil, kami macam guard orang yang tengah sembahyang dengan buat macam kami trip-trip bercerita kah, kami trip-trip macam biasa, faham kah? So macam cover daripada orang nampak. Jadi saya rasa that's one of the most interesting experiences that I had lah when I traveled to Paris dengan Yasmin juga semua. Lepas tu tempat-tempat lain saya rasa attraction sekali. Okay, saya rasa time saya sekolah menengah dulu saya sangatlah mau travel around Europe. So I didn't have that privilege and money to go out from the country Malaysia to go to other countries kan. So yeah, saya rasa the kind of attractions like in the Europe, it's quite similar. Diorang ada church, balik-balik museum. Faham tak? So it's all like similar je. Cuma saya rasa yang membezakan adalah negara dan community kali ya. Tapi kalau saya sendiri, my favorite place is obviously Paris lah, because it's so pretty, sangat cantik dan itulah. Tak ada satu soalan lagi kan? Soalan pertama tadi. Sorry, soalan pertama boleh tak repeat? Soalan pertama daripada saya tadi, masa di sana dengan masa di sini memang berbeza. Jadi pasti ada dugaan dan cabaran setiap kali tiba bulan Ramadan di sana. Jadi apa dugaan-dugaan tersebut dan macam mana kita boleh atasinya? Terima kasih. Okay, a good question lah, because memang sini waktu berpuasa dia sangat-sangat berbeza dengan daripada Malaysia. Malaysia berapa jam? 14 jam? 13 jam? Kan? Kalau di berapa? 14 13 kot. 13 Okay. But kalau di UK, this year 16 jam kan, Khairul? 16 jam ke? Boleh 16 hingga 17 lah. 16-17. Because sekarang ni dia makin lama, siang tu makin panjang sebab sekarang ni spring kan, dan kami tengah approach summer. So bila siang makin panjang, maksudnya subuh makin awal, maghrib makin lambat. And hari ni subuh pukul 4.11 pagi. And hari ni buka pukul 8.14 kan? 8.14 malam. So dan sekarang ni pun dia dah lama-lama dah jadi makin panas, dan bagi saya dia sangat mencabar lah juga sebenarnya. Lagi-lagi sekarang ni musim exam, dan saya sekarang ni saya kena pergi kampus sebab banyak kerja kena buat. Saya rasa one of the things yang bagi saya semangat untuk mengatasi cabaran ni adalah, I think, the very fact that kita dalam bulan Ramadan tu sendirilah. Sebab saya rasa bulan Ramadan ni dia sangat mulia kan. And bila kita pasang niat yang betul untuk belajar ke, untuk buat kerja sebab Allah, insya-Allah Allah akan gandakan balasan yang baik untuk apa-apa yang kita lakukan. So kalau macam sekarang ni musim exam, sekarang ni musim assignment semua, memang dia dua kali ganda bagi saya lah, lebih mencabar daripada musim bulan puasa. Tapi saya rasa yang bagi saya semangat adalah the fact that Allah will reward this. And dan itulah, saya memang bangun sahur, tapi kadang-kadang lapar jugalah because it's a long day kan. Tapi itulah, I rasa niat yang betul tu dia memang fuel up lah your
orang kata apa, semangat untuk buat kerja, and knowing the fact that you are not alone in this because kawan-kawan kita pun berpuasa, dan juga ramai, actually community Islam di sini pun agak ramai juga, agak besar. And bila kita nampak kawan-kawan Muslim kita pun puasa juga, it's actually giving a very comforting feeling lah, because diorang pun puasa juga, kita pun puasa juga, so you're not alone. And actually itulah, kena appreciate lah, bulan Ramadan ni bulan yang sangat mulia, bulan yang penuh dengan keberkatan kan. And dari sana sebenarnya ini adalah daripada tengok dia sebagai satu cabaran, kita boleh tengok dia sebagai satu opportunity untuk kita buat lagi banyak amal kebaikan. And I think it would be useful kalau kita orang kata apa, luaskan pandangan kita pasal konsep ibadah ni, sebab ibadah ni tak semestinya kita baca Quran je, tak semestinya kita macam solat sunat je, solat fardu je, tapi banyak benda kita boleh buat untuk jadikan ibadah. Macam kita sekarang study pun kira ibadah, kalau if only kita pasang niat yang betul. Sudah, terima kasih. Sudah keluar bunyi-bunyinya Ustaz daripada Yasmin Batrisha. Jangan risau, kalau dia mau jadi Ustazah pun tidak masalah. Lepas dia dapat LB nanti di sana, dia boleh ambil dah isteri UIA, promosi saja. Tapi dia jadi program syahini. Ada soalan daripada vlog? Silakan kalau ada, saya minta satu dari moral. Saya open sekarang, satu soalan demo. Kalau ada kita open lah. Ada lagi? Kita ada masa lebih kurang 10 minit sejak sebelum kita tutup. Ada? Any question? Sisters? Girls. Salah sebut sudah, itu di UIA bukan dosen sisters. Ya, kalau di UIA itu bukan dosen sisters. Okay. Ada soalan lagi dari Flo? Dah ada? Semua jelas? Semua jelas? Okay, now we come to the conclusion. Masih boleh dengar kan? Yasmin sama Khairul? Boleh? Dia pakai mic sudah nih, ada satu mic lagi, ada double mic. Ya. Kalau anda dengar, masih ada kecap dengan ini. Astagfirullahaladzim. Okay. Now we jump to conclusion. Sudah sejam lebih kita berbicara, ini pun dah cukup. Ya. Saya masih ingat saya berbual dengan Khairul rasanya dekat-dekat 2 jam di tengah-tengah KL tahun 2017. Masih ingat kan? Ya. Ingat. Content picture pergi cari sendiri di Instagram saya, tu ada di sana. Ya. Tapi saya mau cerita, kalau kita bercakap panjang lagi, jawapannya kita ni dah bersahur di sini. So we must conclude now. Jadi mungkin masing-masing ada conclusion. Kita persilakan Yasmin dulu, kemudian Khairul Fahan, lepas tu nanti ada doa untuk London. Doa untuk London, maksudnya doa dari sini kan. Tapi sebelum tu, we get the conclusion first daripada our sister Yasmin, kemudian doa dari Khairul Fahan. Connect. Okay, conclusion dia, I would say dream big. And macam have faith in yourself and have faith in Allah. Macam, sorry, bagi. Okay, saya dah lalu. Okay, saya rasa sekarang ni at your stage kan, kalau di Smash sebagai students kan, kadang-kadang the future macam tak nampak clear lagi kan, mau jadi apa, or apa, boleh ke, macam and at sometimes kadang-kadang macam ragu-ragu dengan diri ni kan, macam boleh ke aku berjaya ke SPM ke, or boleh ke aku jadi apa yang aku mau jadi, cita-cita aku. I think sekarang ni kita patut shift our focus to what we can do instead of what we cannot control. So macam sekarang ni apa yang kita boleh buat, kita boleh belajar bersungguh-sungguh, kita boleh macam asah kita punya skills and all. And pada masa yang sama, kita kena perbaiki juga relationship kita dengan orang-orang yang ada di sekeliling kita, like your friends, macam your teachers, and of course your family jugalah, your parents.
And knowing that macam kita punya hidup ni tak pernah isolated daripada orang-orang. So macam up to a point bila kita rasa macam kita achieve something, selalu ingatlah yang kita achieve something ni bukan seorang-seorang, but most importantly kita achieve something sebab Allah izinkan kan. So I think sekarang ni just shift your focus apa yang kita boleh buat, and insyaAllah Allah akan permudahkan lah apa yang kita mau capai. And also macam have faith because di mana ada kemahuan di situ ada jalan kan. So macam saya pun time saya nak dapat scholarship Petronas dulu tu, I thought macam my dream untuk pergi belajar di overseas macam ended macam tu je. Tapi somehow tiba-tiba one day ada orang call, and benda tu sangat-sangat mengajar saya lah yang sebenarnya rezeki ni ada je di mana-mana. So yang penting kita buat yang terbaik and kita tawakal. I think that's my conclusion kot. And apa-apa pun, kalau if you have any questions ke, kalau mau study overseas or maybe kalau if you're interested kalau mau belajar law, don't hesitate untuk approach any of us lah, because we will be more than happy untuk tolong. Ya, saya pesanan saya sebagai abang dan abang, sebagai seorang yang sudah berada di sini kan. Kamu sangatlah bertuah sebab masuk Smash ni. Tak, saya bukan sebab tu sekolah saya dulu ke apa. Sebab saya rasa macam, you know, what I've become now is from Smash. Everything, the teachers, my friends, the environment, all the stress and pressure. Memang masuk asrama ni banyak stress. Abang homesick, kena urus diri, buat laundry sendiri, kena pandai kawal masa, kawal semualah sendiri kan. Memang sangat stres, tapi kamu percayalah proses ni akan sangat membantu kamu di masa depan, dan bukan semua orang ada peluang ni. Dari seawal umur 13 tahun sudah, faham kan, melalui cabaran-cabaran ni, which is a really good advantage for you guys lah. Dan masalah-masalah ni sangatlah normal, dan kamu fikir je macam ni, ini ada satu practice dan kamu akan get better. Dan in terms of study, saya rasa paling penting adalah kamu kena tahu cara study kamu macam mana. Sebab bagi saya form 1, form 2 saya nak berapa perform academically sebab saya nak tahu cara study saya. Tapi lepas time form 3, saya pergi UBK dan ada satu ujian ni kan, yang kamu ni auditory ke, visual ke, dan lepas saya dapat tahu tu, alhamdulillah saya guna that study method dan berkesan lah. Dan memang SPM ke, PT3 ke, ini exam memang susah, memang stress, kamu impress cikgu, kamu impress parents kamu, tapi itulah, it is what it is, faham kan? Itulah jenis ujian dan cabaran yang kamu kena lalui. Dan macam Yasmin cakap, percaya pada Allah, percaya pada diri, niat baik-baik. Kenapa kamu belajar ni? Kenapa? Apa niat kamu? Mau kasih happy family kah? Kamu mau kasih, faham kamu nyumbang balik kepada community kah? You know, semua ni macam sounds really cliche kan, tapi itulah sebenarnya yang macam keep on people going on what their work, you know. And then saya rasa in terms of agama, kena kuatkan lah, sebab banyak cabaran di luar ni yang agak sangat mencabar lah bagi saya sendiri pun. Dan ya, study hard. Kalau ada soalan macam Yasmin cakap, jangan hesitate untuk contact kami. Saya boleh je bagi Instagram saya, Yasmin pun mungkin boleh bagi Instagram. Kami more than happy to answer all the queries kamu mau tanya. Dari form 1 ke, form 1 jangan malu-malu, tanya aja. Dan selamat berjaya semua in everything that you do, okay? Alhamdulillah, masih pada sahabat saya Khairul dan kawan kita Yasmin Batisha. Dan terima kasih kepada semua, tapi belum bangkit di sini. Macam kelas pula kan. Kesian orang di London, sejauh-jauh London datang kelas itu orang. Padahal orang Toran yang pergi London, sekejap saya dah, legal fly. Nah, kalau legal fly nanti, garuh kepala aku mentua begini. Sekali lagi, masih pada sahabat saya di London, Muhammad Faham dan Yasmin Batisha. Saya baru mau jawab soalan di awal tadi. Apa signifikannya segmen keempat daripada Majlis Dakwah Negeri, iaitu Ramadan di Perantauan?
Sebab pertamanya satu batch Yasmin sama Khairul Faham ni sebenarnya ialah kumpulan yang pertama juga. Kalau masih ingat kemarin itu ada khatam Quran di sini, betul? Betul? Khatam Quran pertama di semester tahun 2016, saya dengan derang. Saya adalah dong punya ketua derang. Masa itu dibuat di Dewan Tun. Dulu khatam kita buat di Dewan Tun, kita masih di Dewan Tun, masih di Serau ini. Ini sudah yang ke-6, itu yang pertama. Jadi batch pertama yang saya kenal adalah derang. Dan yang kedua, sebagian daripada orang itu memang sangat dekat dengan saya sampai sekarang. Ya, kira-kira sekarang sudah 5 tahun lebih, sudah sampai tahun ke-6. Jadi saya tidak ada doa yang lainnya. Ini bukan doa congratulation to another. Kita sudah sama-sama berlalu kan, Khairul Yasmin. Sama-sama kita berlalu. Yalah, 2 DK4, saya ada 3K. Ya, yang lain masih ada di sini. Berapa nih? Ada 300 ke 400 nih masih di sini. Jadi mudah-mudahan adalah sesuatu yang dapat dibawa balik dan dapat diamalkan walaupun sedikit, insya-Allah. Jadi untuk menutup, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk diri kita sendiri. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. وجميع التوكل عليه وأهلها بمعرفتك ومن سعادة شهادتك في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مفتونا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم عظيم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن أجدادنا وجداتنا وأهلنا وأهل بيتنا ومشايخنا ومعلمينا وأصحابنا ومن أحب وأحسن إلينا ومن أوصى بالدعاء من كان له حق علينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لأحبابنا ولوالديهم ولعائلتهم ولمعلميهم ولأصحابهم. اللهم بارك لمدرستنا ومديرها ومعلميها وعمالها وطلبتها. اللهم بارك كذلك للمدارس والمعاهد والجامعات التي كنا فيها. اللهم اجعلنا وإياهم جميعا من لدنك محبوب الذين ينجحون في الدارين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حببنا الإيمان وزيتم في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Taqabbalallahu minna wa minkum as-siyam wal qiyam. Oke. Tunggu dulu sana. Nah, saya mau pusing login ke di sebelah sini mana sudah. Oke. Tolong pakai dulu. Pakai dulu. Pakai. Masak. Kata-kata. Bapak. Ini salam pembawa daripada atau 400 ini yang datang pada malam ini. Bapak balik belum habis. Masih teringat debar di hati saat pertama kali berada di sini, ternyata dan terima kasih kita sampai di sini sejak janganlah penyambungan model kita masih bersama. Saya waktu Luis masih sedang di organisasi, masih sedang di PKK. Terima kasih yang diundang dan terima kasih kepada yang diundang. Selamat malam diundang dan selamat datang yang diundang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih. Terima kasih. Kita pernah Terima kasih. bertemu. Kau takkan pernah tahu senyumanmu itu menenang hatiku. Hapus semua lelahku, kau buatku lupa ujian bertalu. Tulus jiwa ku katakan padamu betapa ku sayangkan dirimu. Terima kasihku atas kesetiaan, terima kasihku atas kebahagiaan, terima kasihku atas penghargaan. Janjiku padamu akan ku usahakan, kan terus bertahan.